या समवॉट ओके ओके लेवलात. हां, रियोना मस्त नर्वस जाल्ली दिसता. Voice was shivering as sir told. Texture of the voice was fantastic. Honestly, texture of the voice, सिंगिंगाचे मात्र ताळो तेंचा म्हळ्यार ताळो मेलोडियस दिला. Very beautiful. Thank you sir. Very beautiful. Very good voice. And background music was too good. म्हाका बॉलिवूड सॉंग आयकले बरें जालां तें, म्हळ्यार that lyrics, that tune बरें आसा तें पद. ओके, आनी तुमकां गोत्ता, तूं हंबल आसात, सो you know answer तुमकां कळटा कशें म्हणून, नेक्स्ट प्रॅक्टीस करचें म्हणून. Keep practicing, keep doing hard work. Sure. All the best. Thank you. Thank you.